Benim FP Pro ile tanışmam, telefonumun ön camını kırmamla biraz başladı diyebilirim. Telefonumu götürdüğümde memnun kaldım. Sonrasında FP Pro'yu takip aldım. FP Pro'yu takip aldığımda T-Talk storiesini gördüm. T-Talk'a katılmak istedim. Sonrasında buraya geldim, işleyişi gördüm. Teknisyenlerle birebir görüştüm, atölyeleri gezdim. Sonra dedim ki neden ben de tamir öğrenmeyeyim? Şu anda mütercim tercümanlık 2. sınıf öğrencisiyim. FP Pro bana aslında burada da bir kariyer oluşturabileceğimi, FP Akademi'de bir yer edinebileceğimi gösterdi. Şu anda 7 günlük kursumu tamamladım ve yakında staja başlayacağım. Bunun için çok heyecanlıyım. Sağladıkları imkanlardan dolayı FP Pro'ya çok teşekkür ederim.